Ambuye Yesu akuchoka pa dziko lapansi anawuza ophunzira akuti musatuluke mu Yerusalemu mpakana mutazazidwa ndi mphamvu. Musatuluke mu Yerusalemu mpakana mutazazidwa ndi mphamvu. Ndipo ophunzira amadikira. Koma funso langa ndilakuti kodi amadikira mwa mtundu wanji? Nanga kodi ifeyo tidikira kwa Mulungu mwa mtundu wanji? Pa 26 siku la overnight ndikufuna kuti ndisakudalise. Siku la lero ndi siku lako, ndikufuna kuti ndikudalise. Kodi pamene tikuyembekeza daliso wa Mulungu timadikira mwa mtundu wanji? Nanga kodi azathu amadikira mwa mtundu wanji? Paulo ndi Silas anagwidwa, anali ndende. Ngakhale anali ndende komano anamva kuyankhulidwa, musadandaule ndi kumasulani, musadandaule ndi kutulusani mndendeyi, tangodikirani kwa ineyo. Kodi Paulo ndi Silas amadikira mwa mtundu wanji kwa Mulungu? Ndi zambiri zimene Mulungu apromisa moyo wathu, ndi zambiri zimene Ambuye Yesu apromisa pa business yathu, pa ntchito yathu, pa banja lathu, pa ana athu. Kodi malonjezano amene Mulungu atilonjeza ifeyo, zomwe Mulungu akufuna atichitire, kodi ifeyo tili ndi chiyembekezo cha mtundu wanji? Kodi tikudikira mwa mtundu wanji? Akuti ophunzira Ambuye Yesu the 120 akuti anali mu nyumba imodzi amadikira. Akuti amapemphera mwa pafupi pafupi, amapemphera pafupi pafupi, akudikira chimene Ambuye Yesu analonjeza. Akuti pasakhale wina otuluka mu mzinda wa Yerusalemu pokhapokha mutazazidwa ndi mphamvu. Tikamau akuti ophunzira Ambuye Yesu amakumana pafupi pafupi, amapemphera pafupi pafupi, ukwakutani akudikira kubwera kwa mphamvu. Tikapita pa Acts chapter 2 verse 2, mawu akuti suddenly, akuti mwazizizi, pamene ena onse samayembekezera. Akuti pamenepo anaona kuti anamva ngati chimphepo, the lashing wind. Akuti chimphepo chinabwera. Then kenaka akuti kunazakhala ngati chete chete. Ndipo anaona malilime oneka ngati moto. Akuti malilime aja anayamba kutera pa wina aliyense amene anali mu chipinda chija, anali mu onse 120. Kusonyeza kuti mu chipinda chija panali mdaliso wa wina aliyense. Haleluya. Ndofuna ndikuuzenso munomo, sindikuziwa kuti kodi munomo mulimo angati, komano ikafika nthawiyo munomo wina aliyense alandira mdaliso wake wake. Haleluya. Alandira chake chake chomuyenereza, iweyo ulandira chako chokuyenereza. Akuti amadikira kwa Mulungu, komano samangodikira kungokhalayi, samangodikira kumangosewerayi. Akuti amapemphera, amakumana pafupi pafupi, kumalimbikisana mawu.
then mwazizizi suddenly akuti anaona mphamvu inabwera ngati malawilawi amoto, ngati malilime amoto, kusonyeza kuti lilime lako ndilotulutsa moto, lilime lako ndila moto, kuti woyipayo asakuyandikire. Tikapitanso Acts chapter 16 akuti Paulo ndi Silasi pakati pa usiku amalambira, amayimba nyimbo za uzimu, amapemphera, akuti suddenly, haleluya, ndifuna muzipanga ndani pamenepo, akuti suddenly, mwazizizi, akuti the earthquake shook the earth, akuti nditende yomwe inatembenuzidwa, inasunthidwa, ndani ndikusegulidwa, kusonyeza kuti pamenepo ndi pamene Ambuye Yesu kapena Mulungu anabwera ndi mphamvu yowatulutsa mu ndende imene anali, anabwera ndi mphamvu yowatulutsa mavuto amene ali. Koma anabwera nthawi yanji? Akuti suddenly. Haleluya. Mulungu samakumana ndi moyo wako poti wewe ukufuna kuti ukumane ndi Mulungu. Haleluya. Sumakumana ndi Mulungu poti ukufuna kuti ukumane naye, koma Mulungu amakumana ndiwe pamene weyo wakonzeka. Ukazangomva kuti suddenly kenakano ukuzamva kuyankhulisidwa, ukuzamva kulandira zako, uziwe kuti wakonzeka. Ndeno Mulungu akumana ndi moyo wako pamene akuona kuti wewe watani wakonzeka. Akuti ophunzira Ambuye Yesu inde amadikira, komano sikuti amangodikira mupemphero lokhayi, amakhalanso ni nthawi amadya, amakhalanso ni nthawi amalimbikisana. Komano akuti suddenly, akuti mzimu wa Mulungu unafika. Koma kodi unafika akupanga chani? Akuti amapemphera. Pamene zako sizikuyenda, zako sizili bwino, pamene ukudikira kwa Mulungu, kodi umadikira mwa mtundu wanji? Umapanga chani? Kapena umapanga chani ukaona kuti Mulungu akuchedwa, ukaona kuti Mulungu akuchedwa ndi yankho lako, kapena akuchedwa ndi mdaliso wako, kodi umapanga chani? Ndipo ukuyenera kupanga chani? Nanga chifukwa chani Mulungu amatilola kuti tizidikirabe kwa Iye? Chifukwa chani Mulungu amatilola kuti tizingodikirabe kwa Iye osabwera nsanga? Ndikuti afuna kuti weyo ukonzekere kaye, afuna kuti weyo ukhale okonzeka, kena kali konse kamene kamalimbana ndi mdaliso wako katani kachoke. Haleluya. Tipanga chani kuti tikakumane ndi Mulungu? Kapena kodi tikuyena kuti zikapanga chani pamene tikuona kuti Mulungu akuchedwa? Nanga chifukwa chani Mulungu amachedwa? Tiphunzirepo china chake ku nkhani ya ana a Israeli. Tikawerenga pa Exodus chapter 13 verse ya 17. Tiwerenga Exodus chapter 13 verse ya 17. Mawu akuti Farao atawalola Aisraeli kuti apite, Mulungu sadawazerese njira yopita kwa Afilisiti, ngakhale kuti imeneyi inali njira ya chidule. Mulungu adati, sindifuna kuti anthu amenewa azasinthe maganizo awo nazabwereranso ku Egypti akazangokumana ndi nkhondo yolimbana nawo. Haleluya. Akuti nthawi imene Mulungu amafuna kuti atuluse ana a Israeli kuchokera ku Egypti kupita kumalo amene analonjeza, akuti inafika nthawi yoti Farao anavomereza, akuti sopano ndalola amenewa
sindingachiteso mwina, asiyeni azipita. Ndalandira zikwapu zokwanira, ndalandira mafasting okwanira amene opangisa kuti kunoko kuzingo yaka moto, kunoko banja langa lisamamve bwino, kapena ku kampu yathu kusamakhale zabwino. Akuti ndalandira zipolopolo zokwanira. Ana amenewa akupemphera kwambiri, ana amenewa akusala chakudya, ana amenewa akuchita mawu. Akuti chifukwa cha mawu awo, chifukwa cha kusala kwawo, chifukwa cha pemphero lawo, akuti kwathu kuno ana akungofa, kwathu kuno ndachule okhaokha, kwathu kuno zinthu sizili bwino. Haleluya. Akuti Mulungu kuti Fero akalole ana a Israeli kuti apite, akuti Mulungu anachita zizindikiro zosiyana-siyana. Akuti mazi kusala mwazi, anthu balephera kumwa mazi. Akuti chabwino ndakanako azipita. Akuti anachata kuyamba kupita, mazi aja asanduka sopano kuti ndi akhale mazi osati mwazi. Akuti Farao anakabwezaso, akuti abwerere amene. Akuti ziko linasanduka achule kuzunza ndithu mu dziko la Fero. Akuti this is too much, chabwino atani azipita. Koma atangolola kuti azipita, anabwezaso. Chimozimozi ndiwe pamene ukupemphera, Satana amatha kutani kukumasula. Pemphero lako likuphwasula zinthu zazikulu ku kampu yathu. Pemphero lako likutimasula zinthu zosakhala bwino. Pemphero lako lupangisa kuti ana athu asadye bwino, kapena ana athu asakhale bwino. Pemphero lako, kusala kwako. Ndina kuti inafika nthawi Fero analola, akuti sipano asiyeni azipita. Koma mawu akuti Mulungu sanalole kuti ana a Israeli aende njira ya kwa Afilisiti, njira yayifupi. Koma analola kuti aende njira yayitali. Kodi chifukwa chani Mulungu anati ana a Israeli aende njira yayitali osati yayifupi? Aende zaka zokwa 40 osati miezi 3. Akuti Mulungu amaopa, akuti ana awawa akaenda njira yayifupi, akakumana ndi adani, akakumana ndi Afilisiti, akangoopseza, akuti asintha maganizo. Anena kuti kuli bwino ndibwerere kutiko ku Egypt kucha. Ndakuti poopa kuti anawa ana Israeli akhoza kubwerera ku zakale zija, akuti amenewa aende njira yayitali. Chimene amafuna ndi chani? Akufuna kuti wewe usabwerereso kwa kale kuja, usabwerereso ku tchimo lija, usabwerereso kukatangale uja, usabwerereso kumabosa, usabwerereso ku chigololo kuja, usalandire kaye chimene ukufuna. Chifukwa point nali yaonena kuti ana Israeli apite kumalo amene Mulungu analonjeza. Nawenso malo amene Mulungu akulonjeza ndi business yabwino. Malo amene Mulungu akulonjeza ndi ntchito yabwino. Malo amene Mulungu akulonjeza ndi banja labwino, banja la mtendere. Mulungu akulonjeza zinthu zabwino. Koma kodi chifukwa chani zinthuzo sukuzilandira? Sukuzilandira chifukwa Mulungu akufuna kuti akonzekaye moyo wako. Chifukwa nthawi zina akakupasa business yo, ndi business yomweyo ikubwerereso kutiko ku Egypt. Ndi business yomweyo inakupangitse kuti ubwerereso ku tchimo uja. Chifukwa chani Mulungu alola kuti vutolo lisachoke kaye? Chifukwa chani Mulungu alola kuti muyende njira yayitali, muzungulire kaye osapeza chimene mukufuna? Akuti akakupasani nsanga, chinthu chimenecho chikhoza kubweresani vuto. Mulephera kupitiliza ulendo uja. Muona ngati kuti kuchimo lija ndi kumene kunali bwino. Muona kuti kusoweka mtendere kuja ndi kumene kunali bwino. Ndiye mubweraso kutiko, mubweraso ku Egypt. Akuti ana Israeli Mulungu analola asayende mofewa kaye, aphunzire kaye kuti kodi Mulungu tingakumana nayo bwanji, kodi Mulungu amayankhula bwanji, kodi Mulungu
tingamukwise bwanji kapena tingamusangalase bwanji. Akuti anatengera mchipululu. Muchipululu ndi malo osowa, ndi malo osowa kuti ukaziwe za Mulungu, ndi malo oti ukamuziwe Mulungu wako, kuti kodi chimene ndikufuna ineyo ndichitenga mwa mtundu wanji, chimene ineyo ndikufuna ndichilandira mwa mtundu wanji. Nanga kodi weyo pamene Mulungu sakupasa, pamene Mulungu sakulandirisa, sakupasa chimene ukufuna, umapanga chani? Akuti mwazizizi anaona mphamvu ya Mulungu itasikira pamalo. Mwazizizi anamona Mulungu. Kusonyeza kuti pamene tikudikira kwa Mulungu tidikire zenizeni, tisabwerere mbuyo. Haleluya. Tidikire zenizeni, tisabwerere mbuyo. Ndipake nthawi timapembedzera mucha akuti Davide ananenesa akuti ndiyathamangisa adani anga mpaka ndani ndiyapitirire ndiyapeze, ndipo sitasiya mpaka ndilande chimene ndikufuna. Kusonyeza kuti tikhale ndi mtima osabwerera mbuyo, tikhale ndi mtima osang'ananso kumene tani tachokera, komano tipange focus pa chinthu chimene tani, pa chimene ifeyo tikufuna, chimene ifeyo tifuna tikalandire kwa ndani, kwa Mulungu. Akuti amene akudikira ndi amene amatani, amalandira. Kodi ndangati mwa ife tanena kuti ineyo ndidikira, kapena ndangati mwa ife timati ndidikira kwa ndani, kwa Mulungu? Akuti ambiri mwa ife timatani, timabwerera mbuyo, sitimadikira. Tikuzonera pa ndani. Akuti Sauli ngakhale anauzidwa, tikamawerenga ku 1 Samuel chapter 13 verse 9. 1 Samuel chapter 13 verse 9. Akuti Sauli ngakhale anauzidwa, akuti usapereke nsembe mpaka na Samueli atafika. Akuti Sauli ataona kuti adani amba kuyandikira, akuti zinamvuta. Amaona kuti ngati adani akuyandikira ndiye kuti moyo wake uli pa chiopsezo. Ndeno sanafune utani, sanafune kudikira. Akuti sembe imeneyi ndipereka chani, ndipereka ndekha. Atangopereka sembeja, atangomaliza kupereka sembeja, akuti Samueli anatulukira. Akuti kodi wapanga chani? Akuti ndinaona kuti inuyo matani mumachedwa, ndeno ndinaganiza kuti ndingopereka ndekha sembe imeneyi. Akuti wachita mopusa, ndipo ufumu umeneyo watengedwa kuchokera pa moyo wako, watengedwa kuchokera pa ndani pa iwe, upasidwa munthu wina chifukwa cholephera kudikira. Kodi ndangati mwa ife takonzeka kuti ineyo ndidikira? Kodi timadikira mwa mtundu wanji? Akuti sitimangodikira kuti izakwana nthawi zizatani, zizachitika. Akuti kudikira kwa Mkhristo weniweni ndi pamene akutani, akupemphera. Kudikira kwa Mkhristo weniweni ndi pamene akuwerenga mawu, ndi pamene akusala chakudya, kuti zimene akudikirazo zichitike msanga. Davide amapemphera akuti ineyo ndili mwana mpaka napanopa ndakuliramo, sinamonepo olungama akupempha bredi kapena ake akupemphesa. Akuti olungamayo amatani, chimene akufuna kwa Mulungu ndira amapasidwa. Koma panopa zinthu zabalalika. Iye amene akupita kuchalichi, iye amene akuchita mawu, akuti sakulandira, akuti sakupeza zimene Mulungu akufuna kuti ampase. Kodi chifukwa chani? Ndiye kuti tikudikira molakwika. Akuti azathu amadikira kwa Mulungu akupemphera, amadikira kwa Mulungu akufuna chakudya, amadikira kwa Mulungu akuchita mawu. Akuti amayesesa kuchita zofunikira kuti mpakana akalandire. Pamene kudikira kwa Mulungu ukhale wapemphero, pamene kudikira kwa Mulungu ukhale ukuzala china chake cha uzimu pa moyo wako. Akuti pamenepo uzamona Mulungu akuyendera moyo wako, uzamona Mulungu akuchita ndi moyo wako. Ukudikira mwa mtundu wanji chimene Mulungu akukonzera usiku uno? Akuti ambiri mwa ife timasemphana nazo, chifukwa kudikira kwathu ndi kugona. Timasemphana nazo
chifukwa kudikira kwathu ndikungocheza, koma iye amene akudikira kwa Mulungu akupemphera, ameneyo azakumana nacho. Akuti suddenly, mwazizizi, anaona Mulungu atafika ndi chida chawo, atafika ndi mdaliso wawo. Mwazizizi anaona Mzimu Woyera akuwapasa zokhumba za moyo wawo. Mwazizizi anaona angelo atatulukira ndi madaliso awo. Kodi weyo ukutani pamene weyo ukudikira? Tikuyenera kukadikira seniseni, osabwerera mbuyo. Mukudikira muli ndaliso. Nthawi zambiri Mulungu amafuna kuti tidikire kaye tisanalandire chachikulu. Iye amene akudikira seniseni amalandira. Akuti you must tale, ukhalisepo mukudikira. Pamene ulipo ukhalisepo, osangoti wangofika kenaka ndatulukaso, wangofika kenaka wapita uko. Akuti sungalandire. Wangofika pamalo kenaka sande kubwerayi uli chali china, sande kubwerayo uli uko, sungatani sungalandire. Akuti you must tale, udikire. Akuti pasakhale wina otuluka mu nyumba iyi, ukangotuluka ukumana ndichosa kumana nacho. Haleluya. Mulungu amauza ana Israeli, Exodus 12, akuti pasakhale wina otuluka mu nyumba iyi, chifukwa nyumba iyi ili ndi daliso wanu, ili ndi chitetezo chanu, ili ndi salvation yanu, ili ndi mwazi wa Yesu Kristo. Ndeno pasakhale otuluka mu nyumba iyi, mukangotuluka akuti musemphana kapena mukumana ndi mngelo wa imfa aononga zanu. Akuti iwo amene amadikira malo amene Mulungu ayika, amenewo ndi amene amalandira. Tikuyenera kudikira mukena kalikonse kamene tikuchita. Tikamawerenga 2 chapter 7 verse ya 1 mpaka na 3, akuti Solomoni atamaliza kupemphera anatani? Anamona Mulungu atasikira pamene anali. Kusonyeza kuti Solomoni akanapanda kumaliza kupemphera anamona Mulungu. Anamona Mulungu pokapoka atamaliza kupemphera. Kodi ndi ndani munomo amamaliza kupemphera? Ndi ndani munomo amaliza kupemphera? Iye amene amamaliza kupemphera ndi amene akhalisapo pemphero. Haleluya. Kiyo tukalandire kwa Mulungu ndifuna ndikuuze usiku uno, ndikukhalisa pa chimene utani, pa chimene ukupanga. Ukhalisepo pa chimene ukupanga. Ngati ukuchita mawu, khalisamo mukuchita mawu. Ngati ukuchita zabwino, khalisapo pa kuchita zabwino. Khalisapo pa kudikira. Ngati lili pemphero, khalisapo popemphera. Kodi ndikusala chakudya, khalisapo pa kusala chakudya. Osati wangosala chakudya siku limodzi kenaka sindingapitirizenso, sungalandire. Wangosala chakudya mamawa mpaka na chakumasana kenaka kuti ndingomasula ndalamba kuwawa, sungalandire. Haleluya. Tikamawerenga mawu ku Genesis chapter 25 verse 30. Genesis 25 verse 30, akuti Esau anali ndi njala. Ataona Yakobo akuphika supu, akuti ndipaseko chakudyacho. Yakobo anamusa mawu, akuti ndikupasa chakudyachi pokapoka wandigulisa ndaliso wako. Haleluya. Akuti ngati wandigulisa ndaliso wako ndikupasa chakudyachi. Esau akuti nanga ndiferenji ndi njala, ndipasa chakudyacho ndikupasa ndaliso wanga. Esau analuza ndaliso chifukwa chani? Chosadikira. Anali ndi njala, osadikira kuti inde ndikhalekale ndi njalayi, Mulungu andipasabe chimene afuna dani andipase. Pamene ukusala umalandira ndaliso. Akuti you must tale, udikire, ukhalisepo, osasiya kapena osatuluka mu chimene weyo ukuchitacho. Kodi taziwa ki woti talandira usiku uno? Ndikukhalisapo pa chimene uyenera kuchita. Azathu tikawerenga pa Acts 2 verse 2, akuti suddenly Mzimu wa Mulungu anasika. Chifukwa chani? Anakhalisapo pa pemphero.
tikapita ku Acts 16 verse 25 akuti Paulo ndi Silas suddenly anaona kuti chivomerezi chasegula ziseko za ndende. Chifukwa chani? Akuti amamuimbira Mulungu pakati pa usiku, amalambira Mulungu pakati pa usiku, akuti suddenly china chake chinachitika. Haleluya. Pa nthawi ndofuna kuti nawenso ukachite china chake mosasiya, ukachite china chake osasiya, umuimbire Mulungu, upemphere. Haleluya. Ndipo ukapanga mosasiya umona Mulungu akukuchitira. Akuti zimenezi you must tale ukalisepo osangotsi komano uchite nani stop umona Mulungu akukuchitira china chake. Pamene ulipo ndofuna kuti ukayimirire. Wakumwamba